Me ēnei whakaahua matawā e ahu mai ana i Te Whanganui-ā-Tara, otirā i te porotū i waho atu i Te Whanganui-ā-Tara. E kite ana koutou te āhua nei kua hau atu a Rongo ki runga i te umu pokopoko a Tūmātauenga i tēnei wā. Ko Rongo e kī ana ki a Tūmātauenga, E Tū e, kua pau te wā ki a koe, whakawāteahia atu te marae, nōku te mana o tēnei marae i waho atu i te whare pāremata i āianei. Kia hoki atu tātou ki a Te Ōkiwa McLean i te upoko o te ika, te whare pāremata Te Ōkiwa. Tēnā koa, homai tō ō kupu whakarāpopoto i ngā nekenekehanga o tēnei rā nei. Pēhea te rere ō whakaaro, ō kare ā-roto i a koe e mātakitaki ana i tēnei mahi i te roanga o tēnei rā? I te ata nei, i te āhua mōrikarika, i te āhua pōtatutatu te wairua, Engari ināianei kua āhua tau i te whakawāteahanga atu o ēnei, tēnei hunga porotēhi ka tahi, otirā, ā, o ngā whare e tūtū mai nei anō hoki. Ā, me kī pēnei e Scotty, ā, ko tā te Ope Pirihimana ki a mātou i mua tata ake nei, ā, ko tā rātou mahi mō te roanga o tēnei pō, ā, he whakawātea i ngā tēneti, i ngā aha noa iho, i ngā rauemi, i ngā rawa, kei nā tiriti tonu e mararā haere ake ana, ā, hei tā rātou anō, ka noho tonu atu rātou ki reira kia mā katoa te papa i tēnei pō e Scotty. He te Okiwa me pēhea rā te mihi atu ki a koe e hoa, ka kōrero atu au ki a Roihana muri ake i tēnei whakapāhotanga o te rā nei, me te kī atu ki a ia me hoatu utu tāpiri ki a koe mō ō mahi nui i tēnei rā, otirā i roto i ngā wiki nei i tēnei kaupapa Te Okiwa, nō reira, anei te mihi nui ki a koe, te uri o Ngāi Tūhoe. Tēnā rawa atu koe i ēnā whakamārama, i ēnā kōrero katoa i tēnei rā.